hai bayap songjo tono lam sogo tini ni mo jarawo ani o channel o tamni hingkai ang tini joto ni bagai sini professional samung khlaini rok ni bagai kaisa gimbal DJI RS3 mini o gimbal tini ang norok ni baskango khulogoi phunuknai te abon kare bini features bo bini samung bahai bini comfortable bahai tai bahai ke bo bai gimbal bai samung khai bahai bupti interest tong te o gimbal bup suktam ang obon somonde tini khulogoi naimane bisingti khlai norokno bebak srai sai khnarona phaijinga ka singora puilano gimbal ni oro sujak tam tong naigna jaga puila DJI RS3 mini bino jaga ultra light 7.95 gram bini hilik mani bebagai gimbal hilik mani 795 gram se te bayango sujak tongo phaji kai sing tabuk amse kok salayawi bini bisingo bubsuk bahai tam tong sing abon sakang khulogoi nailai granai hangka bayap songsong khulok mane loge no puila mankha oro omo kha kaisa bithino ma henchenai abo yong rok habia kono kurma rok kono yong rok oro hapmaya tei khlai o bithi rejak jeng aboni yagulo mankha oro kaisa manual book oro gimbal ni somonde gimbal no joto thik khajan bagai joto setup khajan bagai oro sujak tongo obo naibo sangje nang mane setup khlai manu faide hingka bayap songsong abre loge song puila gimbal no naine legrana song puila bisingo kaisa mankha kaisa mohai box o box tam tong song faide tawo khlogi naile na oro puila wono ang oro khloknai mankha mo tripod gimbal no oro thepawoi abo basa rejaknai tripod phaji song obon naiman kha aboni yago lang truk khlai tebor nainai oro tam tong hinmanle oro USB cable amo bai charge khaimano o gimbal kha direct charge khaijaknai nang je jorao sam khlana purogo mungkhasuk nini battery pai khangkai nang nini power bank rok manyo charge khlaiyamno loge tino use khlaimannai abon bagai obo rejakha abon yagulo sengte bo ate kaisa nugi mankha obo kai hai USB C type cable obo bo haino gimbal thepawoi tai khaksa phasingo nini camera tomungno C type ni tabuk ni katal mirrorless sokno khakai nangom thepana bagai obono shape naimanai seng abon nung pakya abon yagulo sengor te mankha oro bising kaisa screw tongo o screw hangkai nini obo kaisa plate o screw bai khlai thepawoi obo nini camera ni tolaw thepai gimbal bai attach khlaijaknai omo kaisa ga omo kaisa man tongo sungobon nugi man khabon yagulo phajiseng sini main oro tam tong oro kono kre obo kaisa yang kinaro obo safety safeguard ni bagai oro rejakha जों फाइदे बायप सं ताबुक नायलाय सिनि गिम्बल बिनि मेन अ गिम्बल फाइदे संगाव ता खुलो नायलाय वाव ओ नौरा नां तोनि बायग्रा सिवना फाइदे ताबुक ओ बिनि बॉक्स न आं साइड खलाय ओ गिम्बल नि सम्बन्धे जों गाहामके नायलाय हाइके बायप सोकजों खुलंमा लगे न नुगै मानखा अर कायसा बेलाय नायथक हेलां सासा गिम्बल अब बिसि हिलिगिया तैनानि बागै बेलाय न सुबिदा दङ अबनो यूज खालामनो अमो बिनि हिलिंगाबो कम ताय बिनि आसो कलक बुया बायप सं फाइदे पुइलाव नांग अब बिनि ट्राइपड न अर थेपाय रिग्राना अर एटाच खालाय आं रेखा abon yagulo mo haike bono beranai abon yagulo hangkai o gimbal no ang oro jotono log rejak tai ang o log no khulogoi kaisa khlai obono ang camera thepawoi bahike thepanai bahike balancing khlainai ang aboro bebak no tini phunuk bainai sengora pulano oro maji yang log rejak
o lock khloka hangkai abono nang aram khaino khlogai tlangai manai tisawi aboni yaglo te kaisa lock tongo yango omo khloka hangkai nini aboni yaglo te kaisa yango oro bebagai kai tham lock rejak tongo o kai tham lock khlok mani yagolo unlock khaimani yagolo nang nini camera nini DSLR phangthong mirrorless phangthong tamo khaiba o gimbal ni je bini bo pai mani hingka hangkai bebagai 2 kg singnai aboni slai kebang oro use khaimanglak tumung khaina thangkangkai abo balance khaimayangai nini oroni motor phano thangai mano anbagai obo 2 kg bo payo pano 2 kg khainyan ko gya 2 kg ni slai kom 1 kg lai drop 1.5 kg abon bisingo hangkaino jotesto o gimbal abon bagai phajasung tabuk tebo nailena omo camera rok thepaya sawi to on khlai naimania nyakai bini ro problem phaimano te kisa o gimbal tabuk bebak no obo online jeno mane wireless system obo sung tabuk oro USB C type cable tumung oro rikha hepano nang nangkha hangka se thepanai nangya hangka hangkai thepaya ba tongai mano tamne himale o gimbal kaisa tabuk wireless nini oro thepa kangkor kaisa connection system tongo bluetooth by nini tumung camera wa bluetooth ni sep kaham tong hangkai nang bluetooth by connection khlai o gimbal no aram khaino nang use khlai mannai hake by song ang tini o jaga camera bahike balancing khlainai gimbal bahike balancing khlainai bahike thepana abonang bebat no side khamrebena hajang nor bembas kango obo tip hikya tabok aniago camera Canon ni R10 model ni ang camera use khlayo ang tebo agirogo Canon ni 200D Mark II abor use khlai mane tabok abo tekisisa update khayana hnai wan sugi tabok R10 ang use khlai tabok o R10 no ang bahaki o jaga balance khayang size jo to o video bisi tik yang khabai phuniban sengkuilawo abono ora gerak thepan manai aboni yagolo gimbal tongnai omo hai khlaye ang thepai na kha tai oro omo bai khlaye log rei renai already kisah banyak gimbal set dengan thangka tabuk gimbal perfect bedi setup sana bagi tah bahki se khane hingang kai seng oro omo nangkho gimbal perfect setup complete dengan thangka wase bajo tamne hingang kai ang pranya khai to mane bagi adjust no khai paikha tabuk phaji seng obo on khane on khanya bagai yang o kaisa switch jak tongo oro kaisa button tongo already on ngai thangka tumung first time abono first time on khagi hangkai mohai setup kondino phaya da setup khlaiman hangka angkha already setup khlai nai pegra khatam nei male ang obosrai strike phonongna dona bagai setup khai thangka obo hai puila pixel nukjak bahigla o jaga kaisa barcode nukjak nai a barcode to nung je pro o gimbal na active khanya bagai nungni mobile kaisa DJI ni apps kaisa mananai nawai o active khlaima naw gafruk barcode nukjak a barcode scan khlai nung active khlaima nai ang already ono
active खायना सकना बागे और direct no picture नुक जखा tabung rok nugui mankana obo hangkai o gimbal ro bini joto samung function obo khlanya bagai obo ka joystick o joystick nang saka tlang hangkai nini yango naidi bo saka ono kasawai thangna piao nang obo tola khagi hangkai bo tola ono khaibai nai tekesha obo tomong obo hai left ke left right ke right mo hai khlai ni jota function or no jog khai abono karibo te kichi yang uklobo tongo nai di oro kaisa bram tongo o bram no nang tumung no o wai tham ekloge thak thak sini khanya bini bo hai picture khai di 1 2 3 already camera ni phasingo nahari phaiga jona me khatabo tai dui bar sini khangkana di 1 2 already bo thang paikya tai waisha 1 2 3 bo an phasing phaibai kya tebsha 1 2 abini phasingo bo thang paikya mane o gimbal mo hekanya tabuk ni je DJI company rok tabuk ni je katal technology bai apsakanya slamka abo belai advanced technology khai slamka to agi rogo sung kabangma gimbal lok no tuilayo haibano abo abon slaibo tekisa kusukni wan sukung bai khai na hari slamjaka sungoro nugiman kha jaga abo jaga kangma mood tongo nang o mood bai khlai nang ro samung khlai naiman nai o mood no saimana bagai tumung rok saimana khunga kai ang rok bagai te kisa video slamana rok abo comment bisukti khlai sungna mo sukang kai sanam sukhai sawaina hade oro kangma setting tongo tai o gimbal wireless oro yango screen touch khaya kanya oro kasa bluetooth nukjak khayo o bluetooth oro click khlai ar pore nini yang computer ro camera wo naidi oro ang tabok setting o habnai setting o habang tam khayan kai o moto phainai o moto phaye yang wifi bluetooth connection ni setting dong oro ang click khlainai aboni yagolo hangkai nang yang phaye confirm simi yang khlaidi already ang khaijak man bagai ani setup complete nongjak nabok ang ro confirm ni khangkaino ngi thaka kai obono record khlaina bagai o gimbal no जों baksa baksa gimbal rogo जों o cable thepaya sagla langa connect khlaisi manya theba o gimbal o mahanya advanced technology be wan sugui samjak tabuk nai di oro ang tabuk anaro muksapano wire theba sakrai dok nai di iguti nai di oro tar tak sapan theba sakrai kheba wireless joto active jak tase pek ro na thang paikya tabuk bahai ke khanya hengkang kai oro tabuk ang obo record khaimani tai record no stop khaimani kaisa bodam obodam na click khaima log lego no oyango tabuk nai de ang yango click khlakya click khaima log logi yang automatic record ang ro ya kono jakon camera ba tangya oro baisim dongde cut record nai di bini je design dok tai bini normani abo bisik belai kotoria belai kolok buya tamai ka tuye nang wedding videography pan khaide cinema ni shooting pan khaide album pan khaide nini bebak samongono o gimbal no samong phana mane belai no comfortable gimbal obo kaisa gangkai bini model DJI Ronin RS3 mini model norok panyan bagai tabuk Tripura wono available mat hui tongo tumung norok saimanya kai norok no ang ane description apa no dogani contact number geran bagai sai jogana norok tumung nangi to kai aro thamai paiman nai obo Tripura rogo sini hai Tripura rogo asuk obo use khlainai asuk bang thaya ko khub kom no kai ang ketal no obo nang paina haro hacha abono nugui ang abono order khlaise malema paisio stogo torejak kre ang sa kangkana ano aje dugano tunui phaikia te borong no bobele ka hambai o gimbal no sen nangma joro no mare bo ano rei re mane bagai
Faide hai ke bayap song amsa sorotei seng gimbal ni details khnai mankha ang wasipono mo hairok ni somonde sab saya koba sare sugoi tumungno oro tebo bujinani tongkho saimaran srai tongkho hangkai oro tumungno ang saimanya no ngi tongkha hangkai norok bo naina di obon somonde abo google rogo bo nuknai tai youtube rogo bo baksa borok role rekha bui bo khaikya ar rogo bo nai srai ngi mannai hangkai o gimbal no paimani purpose hangka hangkai seng hangka hangkai tabuk ang sakbai thangni kok hangka hangkai seng o samungo no tongoi tongmani ba sini jibono nya khaba sini thinang ni je wan sungmung seng borok ni jotro na mungsa target tongo future ro bahike sawi nang thangnai mo haita gangkai aba haino tabuk ro jarawo sini sikla rok phano sikla suge phano eba sikla laijak phano jesa phano ta kabongo borok no income manja ge income krijak lai tonglai hake angkhai obose koine musungo income khajan bagai seng bebak jaga no kahyate kaisani subasu maina phano ngai mano jorawo dijini thangsungni bagai dijini thinangni bagai sak no masai jogo tam khake sa tam khake saya tam khabo ang koine seng income krai samung krai hinai hanya tongma sai kuna asuklai tongma sai jehengken thangi berai hamia manirok sawi tongmani slai nang owan sugai kathang tongoi tongmani ba sawi nangai thanga nangmani ba mungkhasa khaine hene tumung owan sugai nang ya pressure ka hangkai khaklayo nin thinango ba mungsa nang lama malai mannai phaide hingkai abna loge ang obasi koinai tabuk ang sakbai thangkai o samungno abon bagano basioi harka saina harka angbo jora kaisa samungrok maina no ngi tongmani tabuk truk obro ang saimane shrengai obon romkha bayap song ang obno koinai norok bo tumungno tabuk bo samung manja gya mohasa kring to hangkai wan sukdi tamo khlainai khlaya nini thangsungni bagai nang lama mana nyamanai tumung wan sugai manliya no ngi tongkhang ka ba khorokhasak dini bondo baya ba share khlaina di lama phainai ke abon loge abon ang koinai tumung ani profession hangka tabuk ang obon no target khlayo ang amang baibo ani khaksa phasingo ang tekisasuk ang maibo tesai tongra phano income khlaide mano hane lai pro rogo norok tumung no nangai tongkhang kai videography bagai ro ang sakbai thang ani omite borma norok gerni mano ang ani tola video ni tolawang ani contact number go re diwana norok ni kalbari rogo norok ni joto nangmani norok ni save kaham quality kaham bai video khlai tai drone tai tebo kaham quality bai nong photography videography drone bai recording khlainani hinga angkai mane bebak ni sep sabno norok no renai taun bagai norok gereng hordi nangi dong hangkai tirpura haste ni phatar haste phanong thung tubungno tobo seng tirpura wa tongrok ba seng o bisingono si khlaiba yaba samong khlaiba yaba khlayana haste ni je sa thainai phano nangai dong hangkai seng norok ni bagai thangai norok no subanya bagai bo seng tiar tongo norok gereng de ang abo tiprasa studio ne ani studio o studio ba norok gereng mano tai phaide kasaro ate kisa kok ang sanani musungo dasingo je sawi thangmane haino seng samung krijak ngai seng lokai haike seng beralai tongai sini ang sini tibra sarone kok no sasibana tabuk belanya bangma hainung jago gangkai mo haike tongya oi wansuk lakyang ka ba nini thinang ne baga se kahamang nai nini bagai wan nang wan sunga ba nini no kahamang nai jeng jeheng kena ongkhoi thang gangkai bike rok bai je jate bir sama haike thang lai jagrok jeng nogo gangkai mo hairok bai jorawo jeng mo haike mangna tong khangkai jeng sini thinang le boro sokoi nai sini tipra sarong thinang abon bagai ang koinai ano srengdi akogya ang samana choi aboya tam khaiba nini thinang ne bagale nangna wansuk thai klayo
जों बर' रक कक बाय सुबाय मानानो ननो वाइसा वाइनि जरते जों ननो नाखा किसिमिसा रिलाय सुबाय मानानो थैयासाग्ला केबो मुसुगले सुबाय मालायनायबा आउन बागै आं गयनाय सिने सिख्लारक नरक सामुं नायटुकदि सामुं खलायदि जे सापानो खलायना बागै सायटकदि ताम खाबा जे सामुं खलाय आबो लुको बाय खाम हिनि हिनजागनाय आपते हाय सामुं न खलायखानो साव जे सांपानो खलाय हनै हामियामान बो खायो थैना जातमान बो खायो बनि बागै देरनाय जे सामुं मान बो खायो तंखाले आं बाय बो खाम लेंगे आन बागै आं गयनाय मान खांखाय जे मानसा जतन बागै खामना जात सामुं खलायनो दिनै थिनांगो नों कुजोगति सान बागै सायटकदि जतन हामबाय